Usuario di 24ora.com, nos na San Nicolas YMCA, caminda nos tabatin un summer camp di brass band, caminda muchanan por a siña un tiki di asambeho. E boroto cu nos scucha atras ta e ambiente cu ya a caba como e ultimo dia di summer camp aki, nan a presenta. Bon, awe nos tin e culminacion, e presentacion di muchanan. Nos tin un drum camp, Asambeho Drum Camp, Summer Drum Camp, cu mucha muhe, mucha chikito nan kinanan na YMCA San Nicolas. Y awe nos ta haciendo un presentacion pa mayor y famia. Nos ta papiando di edad di entre 8 pa 16 aña. Pero nos inschrijving ta varia, no? E tabata 5 dia, un siman largo, cuminsando dialuna pasa, te cu diabierna ayera. E idea ta cu nos ta haciendo awor cu nos kier reviva e ritmo di Asambeho back na Aruba. Dus nos ta bezig, nos asociacion, of nos fundacion eigenlijk, ta bezig, ta haciendo diferente camp. E proximo camp ta na october, den herfstvakantie. Anto, asina nos kier haci tambe after school programs pa muchanan. Dus nos ta bezig continu cu muchanan. E camp aki specificamente ta basico, pero ya cu nan nos tin cu sigui train cu nan pa nan por forma un banda. Awor bon, aki no ta un banda cera, ta un camp cu men tur mucha por inscribi pa nan haya e bases y awor cu nan nan ta sigui cu bases y ora nan por forma y un parti di un banda cu ta existi. Na prome instancia nan ta mucha chikito, dus nos ta ya por ta nan pa participa den parada nan di mucha, pero esey pa haci esey nos tin cu forma echt un banda cu nan, anto nos train un repertorio cu por bisa ya durante cu nan por toca durante un parada cu ta basta largo. Esaki ta e prome biaha y ta algo cu mane mi mes fe tempo mi ta chikito a toca steel band pa 5 aña. Despues nos tabata den muchanan compara cu tur otro steel band nan. Despues ora ami tabata den UK cone y ora ami a traha un brass band di mucha cu nos tabata yama e tempo ya Little Devils. Tabata 24 diablo chikito cu bati nan drum nan, ya bo sa. Anto ora e cos ta keda despues di aña cu muchanan bira grandi, nan bay studia foto de cone. Anto ora momento sa awendia cu tur muchanan sa cu telefon cu sa bo ke trece back kico tabata den nos tempo cu tabata tene muchanan bon bezig, no? Pasobra ora nan ta train den e musica, den e ritmo di asambeho kinan, un ta train, nan tin diferente drums, tin di snare drum, tin tenor, tin quadruple y tin bass drum. Ke men cada un tin un diferente sla cu combina hunto ta bira algo mane mesco den cantamento: bo tin tenor, bo tin soprano, bo tin asina, eerste stem, tweede stem, con asina. Anto ora bo ta traha un muchanan ta crea tambe nan mes. Un ta wak otro, "Hey, ban purba esaki, ban purba esaki." Nan ta bon bezig. Anto esey m'a pasa hopi aña experiencia cu esey y awor aki ta hopi contento cu ami cu mas hende di cu tabata den un brass band antes caba a join hunto y tabata ta traha e proyecto aki pa cuminsa logra mane bay nan den scol den futuro. Mane na Merca e high school nan tur tin nan marching band ke cone ora tin wega nan di deporte, nan ta bay apoya e team di nan scol y fiesta nan, nan ta bin un rato dar un toca con asina. Ke men eta trece un ambiente pa muchanan mes y un, o sea, nan ta sinti nan bon. Unda nan tin uniform bisti cu nan ta den brass band, ya bo sa, ya ya chicks. Hopi chance grandi cu nan por bay join otro brass band nan cu ta existi caba, cu e hende nan por ta bira grandi of nan no ta toca mas, anto ora nan por join e otro brass band. Tin di mi experiencia cu tabata toca den brass band, nan bay den banda nan.